Canciones entre el alma y el esposo. ¿A dónde te escondiste, amado, y me dejaste con gemido? Como el ciervo huiste, habiéndome herido. Salí tras ti clamando, y eras sido. Pastores, los que fuerdes allá, por las majadas al otero, si por ventura vierdes aquel que yo más quiero, decidle que adolezco, peno y muero. Buscando mis amores, iré por esos montes y riberas, ni cogeré las flores, ni temeré las fieras, y pasaré los fuertes y fronteras. Oh bosques y espesuras, plantadas por la mano del amado, oh prado de verduras, de flores esmaltado, decid si por vosotros ha pasado. Mil gracias derramando, pasó por estos sotos con presura, y yéndolos mirando con sola su figura, vestidos los dejó de su hermosura. Ay, ¿quién podrá sanarme? Acaba de entregarte ya de vero. No quieras enviarme de hoy más ya mensajero, que no saben decirme lo que quiero. Y todos cuantos vagan de ti me van mil gracias recibiendo, y todos más me llagan, y déjame muriendo un no sé qué, que quedan balbuciendo. Mas cómo perseveras, oh vida, no viviendo donde vives, yaciendo porque muera las flechas que recibes de lo que del amado en ti concibes. ¿Por qué? Pues has llagado a que este corazón no le sanaste, y pues me le has robado. ¿Por qué así le dejaste y no tomas el robo que robaste? Apaga mis enojos, pues que ninguno basta deshacellos, y ve ante mis ojos, pues eres lumbre de ellos, y solo para ti quiero tenerlos. Descubre tu presencia, y máteme tu vista y hermosura, y mira que la dolencia de amor, que no se cura, sino con la presencia y la figura. Oh cristalina fuente, si en esos tus semblantes plateados formases de repente los ojos deseados que tengo en mis entrañas dibujados. Apártalos, amado, que voy de vuelo. Vuélvete, paloma, que el ciervo vulnerado por el otero asoma, al aire de tu vuelo y fresco toma. Mi amado, las montañas, los valles solitarios nemorosos, las ínsulas extrañas, los ríos sonorosos, el silbo de los aires amorosos. La noche sosegada en par de los levantes de la aurora, la música callada, la soledad sonora, la cena que recrea y enamora. Cazadnos las raposas, que está ya florecida nuestra viña, en tanto que de rosas hacemos una piña, y no parezca nadie en la montiña. Detente, cierzo muerto, ven, austro, que recuerdas los amores, aspira por mi huerto, y corran sus olores, y pacerá el amado entre las flores. Oh ninfas de Judea, en tanto que en las flores y rosales el ámbar perfumea, morad
en los arrabales y no queráis tocar nuestros umbrales. Escóndete, carillo, y mira con tu haz a las montañas, y no quieras decillo, mas mira la campaña de la que va por ínsulas extrañas. A las aves ligeras, leones, ciervos, gamos saltadores, montes, valles, riberas, aguas, aires, ardores y miedos de las noches veladores. Por las amenas liras y canto de sirenas os conjuro que cesen vuestras iras y no toquéis al muro, porque la esposa duerma más seguro. Entrado sea la esposa en el ameno huerto deseado, y a su sabor reposa el cuello reclinado sobre los dulces brazos del amado. Debajo del manzano allí conmigo fuiste desposada, allí te di la mano y fuiste reparada donde tu madre fuera violada.